Биһиги аҕабытын Тарасов Алексей Петровиһы ыҥырыы тутан 1942 сыллаахха от ыйыгар сэриигэ барбыта кэргэнин биэс оҕотун хаалларан. Кини 37 саастаах эбит 1943 сыллаахха олунньуга Харков куораты ылыы иһин сэрии толоонугар охтубута. Биир дойдулаахтара бииргэ сулууспалаабыт дьоно бигэргэтэллэр. Биһигини 1945 сыл Кыайыы ыһыаҕын кэнниттэн Кириэс Халдьаайы детдомугар Силипсев Иннокентий Нилович оҥочонон көһөрөн иппитэ. Детдомҥа түөрт сыл олорбуппут, онтон 1951 сыллаахха детдом сабыллыбыта. Атын детдомҥа көһөрбүттэрэ, оҕолору төрөппүттэрэ, аймахтара ылбыттара уонна сорохторун иитэ ылбыттара үһү. Кириэс Халдьаайыга аҕыс сыл олорбуппут уопсайа. Онтон дойдубутугар 1905 сыллаахха улахан убайбыт оҕуһунан көһөрөн аҕалбыта сырдаабыкка. Өстөөҕү өһөрбүт сонуннаах, өрөгөй ырыалаах, дьоһуннаах, өйдүүбүн ылааҥы ол күнү, үөрүүнү, нууччалыы үҥкүүнү. Чаҕылхай лиэнтэлээх кыргыттар частушка ыллыыллар эбиттэр. Чараҥҥа хормуоска дорҕооно, чаҕаарта бэл тыаҕа толооҥҥо. Сыып-сырдык оҕону аттыбар сыһыары олордон барбыттар, сымнаҕас килиэби ийэтэ саҥара, махтана биэрбитэ. Собуокка балыгы туттаран, сут-кураан сыллары аһаран, сомоҕо күүс буолбут эбиппит. Сор бүтэр күнүгэр кэлбиппит. Аҕабыт сэриигэ хаалбытын, алдьархай кинини талбытын, арҕааттан букатын кэлбэтин алталаах кыыс ол күн билбитим.